Musim hujan seringkali membawa beragam perubahan cuaca yang ekstrim mulai dari hujan lebat hingga banjir bandang. Cuaca ekstrim ini dapat menimbulkan dampak yang serius terhadap lingkungan dan kehidupan manusia. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk meningkatkan kewaspadaan dan persiapan di masa-masa seperti ini. Musim hujan yang begitu lebat serta derasnya angin beberapa hari ini di Kabupaten Belitung, mampu menumbangkan sebuah pohon besar di tepi jalan seputaran Buluh Tumbang, hingga berdampak merobohkan tiang listrik milik PLN. Berdasarkan hasil pemantauan di lapangan, tampak para pegawai PLN Kabupaten Belitung sedang memotong pohon yang tumbang, dan mengganti tiang PLN yang roboh. Kejadian tersebut sempat menjadi tontonan masyarakat setempat serta para pengguna jalan tersebut. Menurut salah satu warga, Asnawi yang melihat kejadian tersebut menegaskan, kejadian tersebut terjadi sekitar jam 2 siang saat hujan lebat dan kuatnya angin hingga menumbangkan sebuah pohon dan mengenai jaringan aliran listrik tegangan menengah. Hingga tiang PLN tersebut ikut roboh. Dari Tanjung Pandan Belitung, redaksi TV Live Streaming Belitung Televisi Berita melaporkan.